Oke mas guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat semuanya. Mudah-mudahan anda diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dimudahkan segala urusannya, tercapai yang diceritakan. Untuk hari ini mas guys, mobil rakitan mesin motor ini akan ikut manen lagi mas guys. Kebetulan hari ini kita lagi manen mas guys. Ini jalannya, lahannya agak licin habis hujan tadi malam. Inilah tantangan mobil rakitan bermesin motor untuk kita tes di jalan yang licin, medan yang licin, medan gambut. Oke. Kita tes mas guys ya. Ini licin nanjak. Oke. Tambah muatan mas guys. Mas ya, tinggal dikit, kayaknya licin itu nggak bisa masuk tuh armadanya, jadi terpaksa kita laser aja pakai motor. Oke mantap. Wah itu sanggup guys. Aduh guys. Mas guys. Aduh guys.
Apaan muat mas guys? Nocok brocol. Dipetak sekalian mas guys ya. Kita tes muatan lagi. Babon mas guys. 60 kilo ibu. Oh. Aku pernah ngetes ibu. 65 kilo biar pernah. Buat treknya berkurang mas guys ini. Ini mas guys, jalan antara di peta di sini. Udah saya perkirakan jalannya licin, banyak botak. Agak sedikit ngos-ngosan mas guys, Gimana mas guys, siap? Siap. Itulah mas guys, keseruan kita hari ini. Untuk rakitan bermesin motor bisa bantu kita kerja mas guys. Oke, terima kasih Anda telah menonton video saya. Itu saya akhiri, saya undur diri dari Sumatera Barat, Minangkabau, Oscar Channel Ocha. Sampai jumpa lagi di konten berikutnya. Babon ini. Babon ini. Iya. Kudu merah. Iya. Tot saya kayu pinipin nak. Tot saya mini kayu pinipin.
HP katut mas guys. Lempok mas guys, Apabila Anda penasaran dengan armada ini, Anda bisa komen di kolom komentar dan tolong caci makinya di kolom komentar juga. Oke. Saya melayani 24 jam. Mantap. Nah, ini mas guys, hasil akhir hari ini kita ikut manen nih mas guys. Ini hasil akhirnya, entah berapa kilo ini, kayaknya kalau 1 ton bisa lewat ini mas guys.